Abe babushedi jwehu khrasia baola uti kabuche
bona bošubjo Jesu Kriste a ilego a thaola ditlemo tša dikubo mme a tsoga ka phenyo lebitleng na bophelo mo be bo ka re thuša ka eng ge Kriste a be a sa tla bjalo ka mophološi wa rena tate o re tlhokomela ka mokgwa wo o makatšago bjang lerato la lešoko la gago le tlhoka bofelo go reka lekgoba o ga file morwa wa gago a phošo e botse a sebe sa go nyakega sa kgale sa Adama seo se re filego mophološi yo mokaka le go bokobetša boikgantšo bja rena